Аԥсуа телехәаԥшра бзиа убома ахәаԥшра? Аиеи? Молодец. Уаҳа бзиа иубои? Ажәабжьқәа бзиа убома ахәаԥшра? Молодец. Ателехәаԥшрала ицо ажәабжьқәа рыцклаԥшра бзиа избо ари арԥыс Африкан ихьӡуп, аха иҭаацәа Анрик ҳәа ауп ишиарҳәо. Зхаҿы аччаԥшь анубаало аҷкәын 15 шықәса ихыҵуеит. Иара ДЦП ачымазара имоуп, убри аҟнытә иҷыдоу ахылаԥшра иҭахуп. Иан Лиана Аҟалӷьба лаҳәшьеи лареи роуп уи иаҿу. Иазгәаҳамҭарц залшом ақыҭараҿы инхо ари аҭаацәа зыргәамҵуа апроблема шыҟоу, дара рхы иадырхәо аӡы зегьы гәыларантәи иааргоит. Ахылаԥшра цәгьагәышьоуп, аха уанақәшәо иаауҵароуп, иаауҵагәышьои. Саҳәшьеи сареи ҳаицхыраауеит седра. Даҳбагәышьоит уахь. Аӡы ҳамам, ак ҳамам, абани ҳамам. Агәыларантәи аӡы ааҳгоит, аведрала ҳаҵоуп. Икәабара цәгьоуп, шьҭыхра цәгьагәышьоуп, аха иаауҵои. Дрыцҳауп иаргьы, Сочагь дҳаман ҳаан, ишьапы операциагьы ҳҵахьеит, аха акгьы иамыхәаӡац. Ас еиԥш иҟоу асахьа ари аҭаацәа рзы иҿыцым, акыр шықәса изҿу есыҽнытәи усуп. Дара абзазараҿы рхы иадырхәо аӡы зегьы абас напыла иааргоит. Ашҭаҿы аҵеџь рымаӡам, аӡы џьарантә иаџганы дара рахь инеиуа аҭагылазаашьа аԥҵаӡам. Аха убри аан агәашә уанадгылалак инаркны рышҭаҿы иҟоу ацқьара узгәамҭар залшом. Абас ҳгәахәуа цәгьала аӡы азыҳәан. Гәыларантәи ведрақәа рыла иааҳго абра ҿаԥхьа. Аха уаагьы зны-зынла иаанагаӡом. Ҵаантәи ижны иоуп, аӡы иаанагаӡом уиаҟара. Аибашьра ҟалаанӡа иҳаман ҳара аӡы, аха абрахь иҭагыланы амотор убра абомба ақәҳаит. Нас иаҳмоуӡеит уаҳа аӡы. Кран дҳаман. Аҟалӷьбақәа рҭаацәараҿы аӡәгьы аус иуӡом, убри аҟнытә дара агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз ахаҭарнакцәа ахылаԥшреи ацхыраареи рырҭоит. Абарҭ Кьаразаа ҳацхраауеит, нас пенсиа хәыҷгьы оуеит, ахәыҷы уаҳа ухы зланыҟәугои? Афатә ажәтә ааизааргагәышьоит, ахәыҷы ихылаԥшуеит. Кьараз ахаҭарнакцәа иҟарҵоз амониторинг аан иалыркааз ҭаацәоуп абыржәы зҭоурых шәзеиҭаҳҳәо. Ҩышықәса ҵуеит аиҿкаара аусзуҩцәа излауа ала дара ихымԥадатәиу ацхыраара рырҭоижьҭеи. Ҳара раԥхьаӡа ҳазнеит, иара апроблема иҭаҳҵааит. Ахәыҷы ацхыраара иахьынӡаҳалшо иҭара. Ахәыҷы апособие аҵәҟьагьы имаӡамызт, ҳара ҳусзуҩ абри анҭылҵа, иаҭахыз зегьы ашәҟәқәа еизылган, длыцхрааит апособие аҟаҵара. Аҩнаҭаҿы иҟоу аӡы апроблема аӡбараҿгьы аиҿкаара ахаҭарнакцәа ацхыраара ҟарҵарц рыӡбеит. Убас аԥсшәа ахьеиҭагаз Одри Пен лышәҟәы ан лымаӡа аҭирала ирҳахо аԥарақәа зегьы Аҟалӷьбақәа рҭаацәа аӡы роурц еиҿкаахо аусурақәа ирықәхарџьхоит. Жәларбжьаратәи ахәыҷтәы литература ԥсышәала аԥхьара, ахәыҷқәа убри аҩыза алшара рыҭара кыр ҵуеит сгәы иҵхоижьҭеи убри азҵаара. Ари, нас, ашықәс алагамҭаз шәҟәык даара сгәы иҵалеит, урысшәала иахьӡуп «Поцелуй в ладошки», схәыҷқәагьы бзиа ирбаны иаԥхьон. Ицәырҵит убри аҩыза аидеиа, аиҭага ҟаҵаны, ԥсышәала атекст ақәырҷабны изыҟамлари ҳәа. Нас ԥыҭк аамҭа анҵы, сҩызцәагьы ирыдызгалеит убри аҩыза аидеиа. Абра ҳорганизациа аҟны Кьараз иҳаӡбеит убри аҩыза аус ус бзиак алаҳхырц. Ашәҟәы атираж 200 цыра ыҟоуп, иара 650 мааҭ иаԥсоуп. Иаазхәарц зҭаху агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз аофис аҿы шәадҵааларц шәылшоит. Ганкахьала ари ԥсышәала адублиаж ҟаҵара ахәыҷқәа рзыҳәан ицхыраарагӡа дууп, ԥсышәала иаԥхьар ҟалоит, иара асиужетгьы, ашәҟәы ахаҭабзиарагьы даара ишьахәуп. Даҽа ганкахьала ари ашәҟәы иаҳҭахуп ҳхы иаҳархәарц, ҳара ацхыраара заҳҭо аҭаацәара ирзыҟаҳҵарц аус бзиа. Ари ашәҟәы иазҳархиеит аҭиразы адублиаж ҟаҵаны. Адублиаж аҟаҵара аҟны ацхыраара ду ҳарҭеит аиҭагаҩцәа, аредакторцәа, уи Гәында Сақаниа еиҭалгеит, Диана Шамбеи Адгәыр Шьынқәбеи аредактура азыруит, насгьы раԥхьаӡа ари ашәҟәы аԥхьатәи авариант азырхиара дсыцхрааит Алина Жьиԥҳа. Ашәҟәы аҭирала ирҳахо аԥарақәа азхаӡом аҭаацәа ишахәҭоу еиԥш аӡы роуртә аҟаҵара. Убри аҟнытә Кьараз ахаҭарнакцәа ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит, изларылшо ала адгылара рырҭарц. Уа аскважина жтәуп, аскважина анужалак ашьҭахь аӡыгьы аҩныгьы нагатәуп, уа аӡырԥхагь ҟаҵатәуп. Ауаҩы изылшо аԥара адагьы уа атрубақәа, аӡырԥхагақәа рылагь доусы изылшо ацхыраара изааҵозар ҭабуп зегь раҳҳәоит. Аспециалистцәа макьана иадаҳамԥхьалаӡац, аха иахьгәаҳҭаз ала, уа 20 метрак инареиҳаны иаҭахуп. Уа буровой скважина. Зхатә хәгәаԥхарала ацхыраара зҭаху абанк счет аартуп. Уахь днеины дара ҭаацәара рыхьӡала аԥара ҭарҵар ауеит. Агәыӷра ыҟоуп иаарласны Кәтол ақыҭаҿы инхо Аҟалӷьбақәа рҭаацәа аҩны аӡы роуртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалап ҳәа. Доусы излаилшо ала, ари апроблема ибжьы ақәиргар, игәыразра ааирԥшыр, хара имгакәа Анрик иҭаацәа рџьабаа иагхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.